Pulang dari acara haflah, si bocil tidurnya ngorok mungkin karena saking capeknya. Sepanjang acara dari habis maghrib sampai jam 10 itu lari-larian terus sama temen. Jadi aku iseng videoin dia lagi ngorok dan paginya aku tunjukin malah dia ngakak. Oke, kita lanjut di pagi harinya. Olah, bukan pagi ini, siang harinya sekitar jam 1 Seperti yang kemarin saya katakan bahwa di sini tuh acaranya dibagi 2 hari. Hari pertama itu malam pertamanya itu untuk acara haflah dan malam keduanya itu ada untuk acara pengajian sekaligus acara Isra Mi'raj. Nah, sebelum ada acara Isra Mi'raj itu siang harinya ini di sini ada acara paweh. Nah, di paweh ini tuh diikuti dari 3 drum band dan juga 1 angklung. Drum band yang pertama itu dari SD2 Pakijangan, yang kedua dari SD4 Pakijangan, dan yang ketiga itu dari drum band Muslimat NU. Dan untuk angklungnya itu dari pimpinannya Parto di Desa Duku Bandar. Nah, ini lagi penampilannya Parto di Desa Duku Bandar. Tapi sayang sekali di sini aku tuh langsung lanjut nggak video banyak-banyak karena bocilku tuh nggak betah, dia tuh nggak terlalu suka sama tontonan. Nah, dia tuh pengennya langsung cepet-cepet di rumahnya mbahnya. Jadi di sini saya cuma lihat sebentar toh, beli martabak sebentar, habis itu lanjut ke rumahnya mbah. Nah, sampai di rumahnya mbah di sini terus kami lagi nungguin drum band. Nah, drum bandnya udah lewat dan anakku malah sibuk main keplak-keplak wayang. Dan ini dia penampilan dari drum band SD SD Pakijangan 4. Tapi sayang ini aku juga video minta aku video panjang sekali tapi ternyata nggak kesel.